Tuaj nrhiav tau nkawd lawm ces kav ib qho video rau nej saib na. Hnub no peb ib xyoos tas no ib leeg mam nrhiav tau ib leeg na. Ntev dhau li lawm. Ces kuv tuaj nrhiav, kuv tuaj txog na tij laug nkawd no na, peb nyob ze ze ua ke xwb los nkawd. Ib tug hais tias ib tug nyob ib qho ces deb deb no ces ib tug tsis nrhiav tus, zaum no ces mam li nrhiav tau ces. Thế dạo này dạ dày khỏi rồi chứ? Dạ dày đỡ chưa? Đó. Đó. Hnub no ces tuaj nrhiav tau nkawd lawm ces tuaj nrog nkawd nyob ib tsam rau mam li mus. Tí tối ra đây được không? Tí tầm 4-5 giờ ra đây được không? Lauj, lauj, tuaj nte tam mom no puas nco poj niam? Me nyuam ne. Tuaj tas no xav ntau nyiaj mus. Thiab nuj nqis. Peb plaub caug tsom lawv yoov. Koj cov them tas? Tshuav ntawd? Tshuav peb plaub caug tsom. Yog li mas koj li koj them yuav tas mas. Ua li tsis tau. Ua li tsis tau. Kuv li ces lawv hais rau lub hliav them ib zaug kuv li kuv mam them xwb a. Paj li cas 20 vam kiag no. Ua, nej cov nej txais, lawv koom tis lawv hau lawv cuab lim loj. Kuv txais nyiaj haj, kuv txais nyiaj haj ka kuv txais, kuv tseem txais lawv muas zawv, kuv tseem txais lawv muas zawv li 43 tsom los. Tus twg? Tus twg? Los Paj. Tuaj Paj, kuv tuaj txog nkawd. Tuaj txog nkawd lawm ces nkawd tej chaw ua noj ua haus na. Nej cov poj niam nej nyob hauv tsev nej saib seb tuaj nyob li no nyob txom nyem li cas na. Yog tias nej pom lawm ces nej yuav tsum hlub hlub thiab. Tuaj nyob txom nyem ntsuav zoo no xwb na. Yus tuaj nyob txom nyem ntsuav rau siab khwv nyiaj xa mus rau poj niam siv xwb tsis kav poj niam tseem khiav muab yus tso tseg thiab. Poj niam los poj laug tsis tso tes plhaub los thiaj li yuav mus na las. Ib yam kuv hais los kuv, poj niam, yus twb tuaj deb tas mus no tuaj khwv nyiaj, koj twb xa hu tsheej plaub tsib caug tsom mus poj niam yoom tas. Ib zaug no poj niam yoom yus nyiaj tas poj niam yuav tso tes khiav poj niam yuav muab yus tso tseg thiab. Ua rau yus txhab kev nyuaj siab rau yus thiab. Yus twb nyuaj nyuaj siab, yus twb nyuaj nyuaj siab yus twb tso yus cov txiaj yus tuaj tim no yus txais tuaj los ho nws haj tseem yuav nrhiav ib txoj kev nyuaj siab rau yus thiab. Nej nyob no ua, nej ua zaub ua mov noj tej sawv daws noj los? Cia sawv daws muab sawv daws khoom nplua. Thaum uas tsis tau, thaum uas lub yim li, lub yim li liab lub tuaj li cov txhua yam tsis tau nce li, tsis tau nce li, nyuam qhuav noj tau peb thiab plaub thiab xwb, lub 10 11 li mus, dab tsi twb nce li tas ces koj mus nrog dab tsi los twb tsis nce ib lub li tau thiab, tsib thiab rau thiab twb tsis tau noj. Saib na, Lauj thiab tij laug nkawd tseem ua hauj lwm ua mov noj. Dab tsi los yus twb xav ua, yog tias muaj kev hnov kev lo lus kev nyuaj siab mas qaug zog rau yus, Lawv puas koj yus nrog lawv sim ces, nrog lawv sim ces lawv nyuaj siab lawv ua li los paj tus ni na ces, txais ces twb txoj kev nyuaj siab xwb ces los paj mas. Ntshe yeej ib txhis ua li kab ua li na. Tsis tau. Poj niam ces tseem ceeb ces, tseem ceeb ces. Tus tsis tseem ceeb ces koj xav ua ib yam li, ib yam lawv hais, ib daim ntaij yog tias koj muab lam ntev tso tseg ces nws, koj tsis lam ntev nws yeej txawj lwj, koj lam ntev lawm los muab qhav qhua los tsis tsheej thiab. Koj muab qhav qhua muab tso tseg no ntev koj yuav tuaj pw. Yam kuv hais, koj ntawd koj hais tas kuv cuab hu, tau kuv li kuv tsis yog tso tso. Koj ne, koj ne. Neb tuaj nram qab neb twb them yuav tas kuv tuaj ua ntej, txhua ntau yav tsam. Peb zoo zoo ua lawm, ntaus tseb ib nrab, ntaus tseb no se, lauj li tij tas lauj li ib lub kis tau li. Laus tsis txhob mus ob niag lwm li no mas laus li tas lus. No los txoj kev thiab no li them tas no. Nyiaj tsheb puas kaum hooj ntej os, ho tias nyiaj tsheb kaum luaj peb plaub thiab tej, los li cas thiab tsib, muab ib thiab los thiab yim thiab tsib. Koj los laj tsis kaum hooj, kaum hooj los na, wb los los dai na, koj los dai na, los ua dai na tau tsib rau hnub no tawm los no, thiab paub tsib qhov chaw. Xav kev los no twb ob qho. Kav liam mas ua qhov twg los tsuas yog tau nyiaj xwb. Kuv ntshai tsis tau, qhov tsis tau nyiaj xwb, yog tau nyiaj ces yus ua qhov twg tau. Kuv ntshai tshaj mas ntshai qhov yus mus nrog lawv ua ob peb lub tim tej tias lawv, yus mus nrog lawv ua ob peb lub tim tej tias lawv paub tias lawv tsis qhia yus. Tuaj txog nkag ntawm no ces.